Les jours passés avec James me faisaient grandir. Une à une, les notes de musique me libéraient de mes peurs. Avec elles, j'écrivais mon histoire. Je savais à présent que l'avenir avait tenu sa promesse. James me parlait de mon fleuve. Il y était allé il y a longtemps. Il me racontait les bars et les nuits chaudes. Et je sentais les odeurs enivrantes de l'encens et le parfum particulier des souvenirs qui remontent à la surface. Il murmura aussi le prénom d'une jeune femme dont il conservait le souvenir intact. Alors, je plongeais avec lui dans les images d'un vieux film, aux couleurs un peu fanées. Je faisais demi-tour vers le pays d'autrefois. C'est son père. Mais on lui a pas dit. Ça aide à vivre l'espoir. On a fait ce qu'on pouvait. Inventer des histoires, comme des clowns, pour qu'elle garde le sourire. Et puis elle a trouvé la clé. D'un chemin sans détour. Ce soir, c'est le grand jour. Alors on pourrait peut-être... Je respirais profondément. Je devinais le bourdonnement de la foule dans l'immensité de la salle. La chaleur montait en moi. L'orchestre s'accordait tout bas sous les yeux de James qui priait en silence. Paul, John, Georgette et Ringo étaient accrochés au décor. Sur les planches de ce théâtre, les lumières se mettaient à danser. J'avançais lentement derrière le rideau de velours, au bord du précipice, prête à sauter pour ne plus jamais revenir. Le scénario avait changé. Mon destin était là, devant moi.